Nassim, ça me dit beaucoup de choses. D gma, d ameddakel-iw, d aḥbib-iw. C'est un ami, nxeddem lmusiqa lwaḥi. C'est un frère. Et c'est un artiste que j'admire beaucoup. C'est un très bon guitariste. Voilà, un collègue, nxeddem lwaḥi lmusiqa à un certain moment. C'est un cousin. Et aussi, c'est un membre de ma grande famille artistique. C'est un très bon musicien. Et d lɛebd lɛali avant tout. D ameddakel-iw, en même temps, d ccix-iw. D gma-tneɣ. On est sa deuxième famille. C'est un cousin très proche. En même temps, c'est un frère. Dommage kan yeǧǧa-yaɣ cwiya zik, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Nassim Msili d yiwen n yilemẓi anaẓur n 20 n yiseggasen. Ilul deg 16 mayu 2000. Yedder deg tɣiwant n Tmeẓrit, lɛerc n At Yemmel. Yemmut deg twaɣit n ubrid deg Sidi Ɛic, ass n 2 nwamber 2020. Yettḥibbi kan ad yeffeɣ ɣer berra ad yurar. Yettḥibbi-yi akk. Yeqqar-as i baba-s: "Kečč d ameddakel-iw a baba, d baba d ameddakel-iw, lḥaǧ", i s-yeqqar. Ad d-yaweḍ ad ikcem gar-aneɣ ad iqeṣṣer arma yeɛya, s amek ara iruḥ ɣer texxamt-is ad igen. Ma ur d-ikcim ara ar ɣur-neɣ, ur s-yesseɛjab ara lḥal. Ayen yebqa ad d-yaweḍ. Yebqa ad d-yeqqel deg lḥedd. Ama f 10, ama f 11, yebqa ad d-yaweḍ, ilaq ad d-ikcem. Asmi d-ilul i s-t-yessexdem yiwen, netta d ameḥruc kan. Ar wasmi t-sɛiɣ ar ass-a, ur yi-d-icekta yiwen, uma fuq ccna. Anda i t-nceyyeɛ ad ixdem lḥaǧa, ad d-yeqqel akken d abesṭuḥ. Ḥaca arma cawreɣ-as amek ad yeffeɣ. Acḥal ibeɛden truḥ mɛ Bgayet akk ad ndawa, mais jamais. Ad yaweḍ ɣer din daɣen ad d-ilaɛa deg tilifun. Ilaq ad d-ilaɛa. Ad d-ilaɛa, ad d-yini aql-i tteklet fell-i, ur ruḥeɣ sani, aql-i gar waytma i lliɣ, ur ttaggadet ara fell-i. Ata ṣṣer-ak, ass-n acu teṭṭleḍ a mmi? Ad d-yini acu ṭṭleɣ a yemma taɛzizt. Ɣas ṭṭuleɣ, ur ttagad ara fell-i. Qqareɣ-as a mmi ttagadeɣ iɣẓer-nni, ttagadeɣ k-id-imager ḥedd. Tin xaṭi a yemma, ur ttagad ara fell-i. Ugadeɣ ad rreɣ am jeddi, ɣer wacul n Dda Lhacmi. Nassim yekker-d deg Lḥedd, anda i yeɣra yerna yelmed aẓawan deg uxxam n yilmeẓyen netta d yimdukal-is. D tagiṭart i d allal i yetturar. Nassim ssneɣ-t deg wasmi yella d abesṭuḥ, parce que yezdeɣ deg Lḥedd, iqerreb mliḥ ɣer Maison Jeune, donc ẓerreɣ-t kul ass. Et puis asmi d-ikcem daɣen ad ixdem lmusiqa, yufa-yi-d deg Maison Jeune. Nemyaggar-d, nemyussan. Anda i deg Maison Jeune i Tmeẓrit, on a appris beaucoup de choses nekk yid-s, neffeɣ, nḥewwes, on a baladé, lmusiqa, plein de choses. Il était élève n Cheikh Farid. Nekk daɣen, j'étais élève auparavant. Au fur et à mesure, nexdem lwaḥi lmusiqa, on a fait un truc ensemble, voilà. Deg wasmi yella d imeẓyan lwaḥi, akken daɣen i neɣra deg lkuliǧ, ama deg CEM, neɣra akken deg yiwet la période, deg lycée daɣen kif kif. Nekcem daɣen ar lmusiqa lwaḥi, nesɛedda-d akk kullec lwaḥi. La première fois t-ẓriɣ, netta i d-ildin tawwurt la salle de répétition. Premier jour, les répétitions waḥid iftiwjen. Ssneɣ-t deg la Maison Jeune, en plus deg yiwet n taddart akk i t-nezdeɣ presque. Asmi d-kecmeɣ ad ɣreɣ Cheikh Farid, deg imir-nni neqqel-d leḥbab, nxeddem lwaḥi lmusiqa. Nemyussan ɛla kulli ḥal deg berra, parce que xaṭer deg yiwet n taddart i nezdeɣ, mais nettemyaggar deg la Maison Jeune, xaṭer tejmeɛ-aɣ-d lmusiqa. Ssneɣ-t deg Maison Jeune Tmeẓrit, mi ɣareɣ la musique à Cheikh Farid, après yesseɣra même netta la musique. Lwaḥi akken i d-nekker d ibesṭaḥ, lwaḥi i d-nettwarebba, nɛac-d presque la même vie. Lwaḥi neɣra, d'ailleurs en 2020 lwaḥi d-nwi le bac, lmusiqa daɣen deg mi d-nekker d ibesṭaḥ, lwaḥi i tt-nexdem. Nassim Msili, c'est quelqu'un de timide, yettqadar mliḥ daɣen. Donc, la relation akken i tella didi, d lmusiqa kan. Donc, netta, il était soliste, nekk chanteur, donc nehder juste musique. Nemzeg très très bien. Deg leɛmer tilla kra wagar-aneɣ akka-ya. Toujours akken kan i neddakal. Nɛac-d daɣen temẓi, abrid nsenna, abrid, ttilint-d akka des petites bêtises akka lwaḥi. Mais yettɣamin toujours les souvenirs. Am leḥbab akkit, nemzeg-d très très bien. Nettqeṣṣir lwaḥi, mais comme iseɣra yakan la musique, donc je le considère comme mon grand frère. Nemzeg-d lwaḥi, bien, nettqeṣṣir, taḍsa, nnecraḥa. D lɛebd ur zmireḍ ad tfeqɛeḍ fell-as, neɣ ad ifqeɛ fell-ak. Ulac akka kra gar-aneɣ, akka kra, toujours bien. Donc, on partage ḥawla leḥwayeǧ lwaḥi. Malgré nsefqaɛ-it akka des fois deg les répétitions, mais jamais yettaṭṭaf ccer, d lɛebd lɛali mi dayen kan. Et ça fait plaisir, ssneɣ Nassim. Nassim d aqcic i yettqadaren aṭas, ama deg uxxam ama deg berra. Yettaḍsa akked medden, d ayen ara d-yini fell-as kra win i t-issnen. D imsetḥi, yerẓen, yerna yerwa leɛqel, ɣas akken meẓẓi deg leɛmert. Bon, Nassim yesɛa bezzaf les qualités. Presque sont bons akkit. Il est sage, d aɛeqli, irẓen. Que ce soit deg lmusiqa-ines neɣ deg la vie quotidienne d agla-s. C'est quelqu'un de timide, yettsetḥi, respectueux, yettqadar mliḥ mliḥ lɛibad, soit ameẓyan, soit ameqqran, ur s-d-nsal ara. Nassim, c'est quelqu'un qui aime ce qu'il fait. Ccɣel yettḥibbi vraiment la bonne musique, yettḥibbi lmusiqa i ixeddem netta. À tout moment, anda i s-tufiḍ deg Maison de Jeunes, s guitariste, ad tafeḍ il travaille, il bosse vraiment. D'ailleurs, deg lkulij netta toujours i d amezwaru. Ama deg lprimaire, ama deg lycée, win mi d-cfiɣ akka, dommage ur yeɣri ara deg l'université. Il est curieux aussi, yettqellib f leḥwayeǧ tijdidin. Tranquille, d imsetḥi, d imsetḥi yiwen le point anda ḥaǧa tameẓyant akk ur yezmir ara ad k-tt-id-demandi. Yesɛa yiwet n lḥaǧa teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ zzit. Mi ara d-idisidi ad ixdem lḥaǧa, ixeddem-itt s nniya, ixeddem-itt s wul-is. Ur yestehzi ara f lḥaǧa-nni arma tfuk. Et surtout, surtout, yetthewwin leḥwayeǧ. Cḥal d abrid i d-iǧǧa guitare-is, wwiɣ-t axxam, cḥal d abrid i d-ifka lexyuṭ, lmultif-ines, chaque semaine ay d-iqqar awi-t ad txedmeḍ deg uxxam. Nassim, c'est quelqu'un i yesɛan toujours la bonne humeur. Tin i tt-yifen akk d tterbiya. Il est modeste. Jamais ad teẓreḍ akka tawenza-s tekres neɣ yettaḍsa kan. Sincèrement, c'est quelqu'un de bien. Akken i d-tenna yemma-s, Nassim yezga gar yimenza deg tɣuri, ama deg uɣerbaz amenzu, ama deg uɣerbaz alemmas. Asmi kker ad isɛeddi, ɣer a Ɛziz ad trebḥeḍ. Awen ɣer a Ɛziz ifassen-ik ad teddem takerrucin neɣ lbala neɣ kra. Nekkni tiwwast-nni mi yeqqel. Umbeɛd iban-as ccɣel-ayen, lxelṭa ɣur-i n Bgayet, yenna-k ma wicqa ad ruḥeɣ, nniɣ-as fell-as. Asmi i yeɣɣar ad iruḥ ad ixdem les campagnes kan. D-iqqel. As-iniɣ amek a mmi, din lḥal iqwem. Ad s-d-rren lbinta-ines, ad iɛeddi. Neɣ acu yecqa-k ar budwat ara ḥawla. Ad tettɛeddayeḍ kan a Mɛaz, ad d-tawiḍ lbak-ik, ad tafeḍ lbak. Anda a Mɛaz, bɣiɣ ad d-awiɣ lbak f lǧal-im a yemma. Kemm d tamuṭint ad testɛniḍ, terɣiḍ fell-i a yemma taɛzizt. Yerni nekk ad t-id-awiɣ aseggas-a, nekk qabel ad s-ɛawdeɣ ma yekteb Rebbi. Nekk ad t-id-awiɣ akken i bɣiɣ. Almi d asmi ifuk akkit asɛeddi. Ad ɛeddi, nniɣ-as amek a Mɛaziz, ass-a d aneggaru. Amek a mmi? Ay ṭṭabla akka yecbeḥ minn berra, anda yezdeɣ akken imar. Yenna-d a yemma, ma d-wwiɣ lbak akk fiḥel i d-mɣin cclaɣem. Nassim yettwassen s lḥir d rrẓana s wacu i ixeddem lecɣal-is. Ɣas iḥbes-d deg tɣuri deg useggas amezwaru n tesnawit, maca annect-a ur yerẓ ara deg-s lebɣi i yesɛa ɣer leqraya. Akken ad d-issefreḥ yemma-s, yuɣal ɣer leqraya s umyizen, par correspondance. Iɣar iman-is deg uxxam, yefka leɛtab i leɛmer-is, almi yessaweḍ yewwi-d lbak i tikkelt tamezwarut ad t-isɛeddi deg useggas n 2020. D ayen i yeǧǧan imeddukal-is ferḥen-as aṭas, yerna ttzuxxun yis. Ɣas akka, ur s-tettunefk ara tegnit ad ikcem ad iɣer deg tesdawit, imi tuker-it lmut deg 20 n yiseggasen. Le talent Nassim, c'est un très très bon guitariste. Genre, il est né pour être musicien. D amehbul. Lḥaǧa i t-iǧǧan idéveloppé deg wayen i ixeddem, deg la musique en général, puisqu'il touche beaucoup d'instruments, il est très méthodique deg lxedma-ines. Ur ixeddem ara kan leḥwayeǧ, kullec ixeddem-it s la méthode. le travail de soliste i ixeddem, n'importe quel chanteur, n'importe quel musicien ad yilin did-s, yettsaɛad-it lḥal. Parce que mi ara d-tafeḍ yiwen ixeddem vraiment, ccɣel, ad k-d-ifk afud igerrzen, amek ara txedmeḍ lmusiqa, amek ara tavansiḍ, amek ara d-tefkeḍ udem ajdid i lmusiqa i yellan swa deg Tmeẓrit, swa deg Bgayet, swa deg Lḥaǧa jamais yesla-yas deg lḥayat-is, as-d-isel abrid, c'est bon, iṭṭef-itt-id, ak-tt-id-iqeṣṣer direct deg guitare, la théorie, d aǧenniw. Yettmitrizi les gammes, les modes, المهم, lḥaǧa wanect-a d lebḥer, tettqaṭɛeḍ tara akk. Yesɛa un doigté deg le manche d axlaf, ma tesleḍ akka f lebɛid i tgiṭart, ad tɛelmeḍ d Nassim i ileɛben. Yettak-as yiwen n ṛṛuḥ i la guitare-nni-ines. Yettak-as yiwen n lfeeling, ma ad yettqeṣṣir. Iṭuḍan-is, mi ara tteddun deg le manche, la ibarek. D'ailleurs, ixdem snat les chansons instrumentales lɛali-ent mliḥ mliḥ. Win yebɣan ad sent-isel, netta d aya, jemɛeɣ-tent akken souvenir ɣur-i. Iqfez mliḥ deg la théorie. Il touche presque tous les styles. J'ai de la chance de le rencontrer d'ailleurs. Parce que iẓwer, soit que musicalement, soit théorie, pratique, pas de problème. Yebda ilemmed aẓawan deg useggas n 2012, deg uɣerbaz n uẓawan i yetteddun s lmendad n Ccix Farid Messili. Yelmed lsisan imenza n uẓawan, yufrar deg teẓri, la théorie, akken i d-nnan yimeddukal-is, yerna yeqfez aṭas deg usnas, neɣ la pratique. Yetturar aṭas n iɣunab, les styles, gar-asen le rock, le blues, aẓawan n teqbaylit amensay neɣ n zik. Inig-a i yettinig seg uɣanib ɣer wayeḍ, yessaweḍ-it ad yesɛu afus neɣ ticreḍt s wacu i yufrar, une touche personnelle. Na, ma yeffeɣ akka ad iṭurkas anda tertem, ad d-ini, na, nniɣ-am a yemma, sɛiɣ Ccix Farid d ccix-iw, wiyetmin d ayetma, kif kif akken i xeddmen i xeddmeɣ. Ad d-ini a yemma, ɣas tettkel a yemma teɛzizt, ur ttaggad ara fell-i. Ad s-iniɣ ma ttaggadeɣ, ttaggadeɣ deg ubrid, ttaggadeɣ ad wen-d-awin kra ɣer din, ttaggadeɣ. Ad d-ini a yemma ttkel, wa d iɛeggunen i nella, labudda a yemma teɛzizt nṭallay deg kullec, nessen tura. Inak surtout Ccix Farid d Lḥanafi, inak arma akken d ayetma. Yettɣenni. Drus i d-iwi. Awi-d akk lqecc-nni ɣer la maison n ǧǧan axxam. Ala. Ad yettɣenni, ad iqqar, ɣenni-yi-d a yemma. Ay d-ikkat agiṭar-nni kan, s-iniɣ, arǧu ad ak-d-ɣenniɣ a mmi ciṭuḥ. Ad ɛeddiɣ ad s-d-ɣenniɣ, kan d-kecmeɣ talmast, ur ssineɣ ara akken agiṭar-nni amek ara s-d-awiɣ. Kan ad ifqeɛ akken ciṭuḥ, ad inirbi. Ad s-iniɣ, amek ara d-xedmeɣ, ad iniɣ, aman, ma xedmeɣ anda akka. Ad d-ɣenniɣ ciṭuḥ kan, ma qewmeɣ-as kan ad ifreḥ. Ad ifreḥ. Saḥit a maman, saḥit a maman. Certainement, lukan mazal Nassim ar ass-a, ilaq yufrar-d mliḥ deg lmusiqa. Ad yuɣal c'est un musicien incomparable. Certainement. Deg lweqt anda i ixeddem avec peu de moyens, yerna il était très fort. S les moyens i yellan tura d les réseaux sociaux, nsaq yufrar-d mliḥ. Lukan mazal Nassim tura, je crois que atan parmi les meilleurs guitaristes deg la vallée, neɣ deg la wilaya n Bgayet en général. Parce que netta déjà yesɛa l'avantage, c'est un très très bon musicien akken i d-nniɣ. Ahat mtilaq nleḥq l'étape nniḍen, mtilaq nvansi xir wakken i nella akka tura. Nassim lukan mazal-it, tilaq yufrar-d mliḥ mliḥ. Ad yesɛu azal meqqren gar ifennanen. U ad yufrar. Parce que c'est un artiste complet. Nassim, pour moi, c'est un grand. Yesɛa la volonté, il est sérieux, yesɛa la compétence. I d annect-a kan mazal-it, d annect-a ara t-yeǧǧen ad yili deg la hauteur. Akken i d-nnan yimdukal-is, awah mazal-it yedder, s ttawilat i sɛan tura, tili yewweḍ ɣer yiswan ɛlayen deg uẓawan. Tili yufrar-d gar widak yetturaren tagiṭart, ama deg tmurt-a, ama deg berra. Imi yetwel aṭas, yerna yesɛa tizemmar d timeqqranin. Tijmilin i yettuɣalen akka inaẓuren d leqdic yelhan. D lḥaǧa lɛali. Is i d-nḥeyyu lɛibad yesɛan lqima deg la société-nneɣ. Tajmilt ilaq ad teqqel i unaẓur, ama yedder, ama yemmut. Et surtout, inaẓuren n Lezzayer, ils sont un peu négligés. Donc, ilaq ad nemɛawen gar-aneɣ, ad s-nefk azal i yinaẓuren-nneɣ. Nassim daɛni, c'est un artiste, il mérite daɛni ad s-nexdem akka-ya. Donc, nxeddem-as l'hommage 2021. Neɣli-d les conditions, anda yella confinement, ur nezmir ara, mais narivi akka nexdem un geste, nruḥ ɣer tmeqbert, nejmeɛ déjà, le fait que nejmeɛ-d nekkni s leḥbab-is akkit, nejmeɛ-d, nemmekta-t-id, ɣur-i c'est un hommage. Nerra-yas daɣen tajmilt ilindi. Pour moi, c'est que c'est un développement ameqqran, nemmekta-t-id, nexdem un studio f yisem-is, wacu nsemma Nas Studio. Donc déjà aql-aɣ en préparation i l'hommage n Nassim. Ncallah ad d-iffeɣ xir widak iɛeddan. Donc, Nassim, ttmektaɣ-t-id s yiwet lḥaǧa, ferḥeɣ asmi ad tt-id-mmektaɣ lḥaǧa-ya. Cfiɣ asmi ad nruḥ akka les répétitions, il essaie le maximum ad d-issefqeɛ, pourvu que netta ad iẓer kan les grimaces-nni-inu, asmi ad fqeɛeɣ akken, ad ifreḥ. Cfiɣ yiwen wass, nettwaɛreḍ a Sidi Ɛic ad nxemmem petit spectacle akkaya. Donc, on a retouché une chanson de Cheikh Sidi Bimoun. Nna-yas ad tt-nexdem d'une autre manière. Donc, j'avais l'idée, ccɣel, amek ara truḥ akkit. Ccɣel, nniɣ-as i Nassim, voilà, je te propose akka, akka, nniɣ-as d acu tenniḍ. Nniɣ-as c'est un travail qui va durer une journée, 2 jours, akka, pour un simple guitariste. C'est juste, ffɣeɣ ɣer tḥanut, qqleɣ-d, ufiɣ-d le solo-nni iwjed, yenna-yi-d c'est bon, le jeu-inek, c'est bon. Voilà, l'anecdote am tayi, ccɣel, d lḥaǧa i d-yettbinen comme quoi, c'est quelqu'un de spécial, d lɛebd i iṣaḥan deg la musique. Une fois d'ailleurs, nxeddem les répétitions, anda nesɛa spectacle deg l'université deg Sṭif. Donc, imi nleḥq ar dinna Sṭif, nxeddem spectacle et tout, nleḥq-d ar titre-aya, déjà nekki ɣliɣ deg la scène d akessar, waxxa nesselmad derrière ṭṭrad. Ensuite, imi nkemmel la chanson, nleḥq-d à la partie-ines, ifuk 3 minutes de solo n dayla-s, ikemmel-as improvisation, neffeɣ à 11 neɣ 12 minutes d'improvisation. Nassim yesɛa yiwet n lḥaǧa, ixeddem-itt toujours did-neɣ, waḥed l'équipe-is, waḥed imeddukal-is akkit. L'exemple akkaya, mi ara teddu akkaya sani, ad nili nhedder l'exemple akkaya deg téléphone. Ad s-iniɣ wissen ma yeǧǧen ad kecmeɣ ɣer din, neɣ xaṭi. Kini ur ttruẓ ara aqerruy-ik, ini-as kan d Nassim Messili, ad tkecmeḍ, pas de problème. Cfiɣ akka yiwen ubrid, nruḥ ad nxemmem spectacle, cfiɣ ara deg yiwet n taddart akkenni. Après, mi ifuk le spectacle-nneɣ, ifuk passage-nneɣ, yili-d yiwen uchanteur akkenni, nekkni neqqim deg tqernit nekk d Nassim akkaya. Après kan chanteur-nni yettɣenni-d la chanson-nni, ah, anef-as, anef-as, Las Vegas teḥkem fell-as. Après, yenna-yi-d Nassim, sel-as amek i s-iqqar. Bah, mi concentré bien, amek i d-yufa yeqqar-as chanteur. Yeqqar-as, ah, anef-as, anef-as, Las Vegas la teḥkem fell-as. Mbeɛd Nassim nefsi deg taḍsa. Une fois, nteddu nruḥ Umm Lebwaqi, en 2017, il y a eu un festival, le Festival National de la Chanson. Il y a un jeu akkenni, xedmeɣ yiwet la chanson n groupe Banks. Un jeu-nni compliqué cwiya akka. Eh ben, yesla-yas abrid, une fois yeṭṭef-it-id. Eh, dommage, dommage, mačči d netta i yeddan Umm Lebwaqi. Ben, le moment-nni mi d-ixeddem le jeu-nni, ben, ḥusseɣ, yeɛni, ccɣel, amek akken ya. Un sentiment, ccɣel, tettbin-d les capacités-ines deg leḥwayeǧ-aya. Ad isel lḥaǧa une fois, tekcem deg uqerruy-is, voilà. Yiwen wass, ruḥeɣ-d à la maison de jeunes, akka kan, la journée kan akka. Ufiɣ-t-id yettqeṣṣir la guitare. La guitare-is akka am tayi, c'est une Clever, tayi banaise. Ɛeddaɣ-d akka s tuffra, setḥaɣ imi ur t-ssineɣ ara mliḥ mliḥ. Idewwer-d akka, iẓra-yi-d, yenna-yak rwaḥ, nekk awi-d akersi s tgiṭart. Awi-d akersi s tgiṭart, qqimeɣ yid-s. Cfiɣ akka nexdem le titre Wonderful Tonight n Eric Clapton. Ixdem-iyi-d le solo-nni, ma nekk ur tuciɣ ara akk les solos, juste kan les rythmiques, les arpèges. Ixdem-iyi-d le solo-nni, yesbin-iyi-d kra les gammes, ma nekk ur ssineɣ ara les gammes, yessexleɛ-iyi. Annect-a i yi-yeǧǧan kan ad kecmeɣ ad uɣaleɣ ad ttqeṣṣireɣ mliḥ, ad développiɣ. La journée-nni ur tt-ttuɣ ara akk, ferḥeɣ mliḥ, mi wwḍeɣ axxam ferḥeɣ mliḥ. C'est le plus beau souvenir nekk yid-s Nassim, tirḥem Rebbi. Deg le confinement-nni, en 2020, tellement kul yiwen yeqqim deg uxxam, nhedder akka deg Messenger, yettceyyiɛ-iyi-d les blagues, ttceyyiɛeɣ-as, mbeɛd tellement netta yewwi tagiṭart axxam, ileɛɛeb. Donc, yettceyyiɛ-iyi-d akka des fois des vidéos, ad ixdem akka la vidéo, ad tt-id-iceyyeɛ, ad tt-ẓreɣ. Mbeɛd amek i yettfilmi, yettfilmi ad isers portable-is akka deg lqaɛa, s-sefden s-is. Mbeɛd ass-nni ixdem-d un solo akka n rock bien, ilɛeb-it-id très très bien, iceyyeɛ-iyi-t-id. Mbeɛd tbin-d akka yani tifdent-is akka ma di mi yelɛeb. Ikteb-iyi-d akka din, yenna-k kecmeɣ rock s tifdent. Nassim ɣas yemmut, mazal-it yedder. Ɣas akka iɣab ɣef wallen, mazal-it yedder deg wulawen. Lexrif yetthuzzun ttjur, yessafay deg wafriwen. Yegla s uqcic anaẓur, ameddakel ur icbi yiwen, yewwi Nassim s leɣrur ɣef 20 iseggasen. Nassim, imeddukal-ik qqaren-ak, sgunfu deg talwit, mazal-ik teddreḍ deg wulawen-nneɣ.